Ar ôl iddyn nhw ddeutha fi fod gennai bacterial meningitis ac oedd o wedi mynd yn septisemia, y peth cyntaf yn dod i meddwl i oedd mod i eisiau gweld yn heulu. Sorry. Ar ôl haf i ffwrdd, nes i mynd yn ôl i'r brifysgol i'n Hydref blwyddyn. Nes i feddwl bod gen i flu, ac yn ôl y doctor, flu-like symptoms o gen i fi, a mod i jyst yn dod allan mewn rash. Felly o'n i yn amlwg yn trystio yn doctor. Nes i fynd adre yn ôl i'n wely, swatio, ac yn sydyn iawn nes i ddeffro, ac o'n i'n covered mewn marciau sydd fatha gwaed o dan y croen. Oedd yn rhaid i yn ddu bron. Y peth cyntaf i ddod i meddwl i oedd mod i ofn, ac o'n i'n meddwl mae rhaid i fi weld rhywun. Pan o'n i'n gorwedd yn y gwely, gyd o'n i'n clywed oedd degau a degau o ddoctoriad rownd y fi. Ac dwi'n cofio jyst cael fy llygyd a meddwl beth sy'n digwydd. Dwi'n cofio clywed bod gennau'n lot o amser ar ôl, clywed y gair coma. O coma'n rili dychryn fi os o'n i'n mynd i farw. Y peth ola ni eisiau gwneud oedd gweld yn heulu. Da ni'n clywed am ambell berson yn colli ei brwydr i meningitis a septisemia. O'n i mewn stafell ar ben fy hun, o'n i neb yn cadw data fi, o'n i bai bod nhw'n hefo menig a hyd dros i'w gwyneb lle. Edrych drwy'r ffenest ar mam, dad, y mrawd, oedd yn brifo lot. Oedd i ti 4 neu 5 diwrnod, tan i mi gychwyn teimlo fy hun yn gwella ac yn cryfhau. Mi nes i ddioddau hefo iselder ar ôl y profiad. Mae o yn rhywbeth cyffredin ar ôl meningitis. O'n i yn stryglo derbyn be oedd i digwydd. Ac o'n i jyst yn clywed y doctoried, oedd o fel bod o'n hauntio fi. O'n i'n anghofio enwau, anghofio lle o'n i wedi parcio'r car. Oedd o'n brifo achos o'n i'n meddwl, waw, dwi wedi brwydro hyn. Ond mae'n meddwl i 70-80 oed yn anghofus. Oedd rhaid i mi weld y gobeth, achos os o'n i'n wedi gweld y gobeth, o'n i'n wedi dod drwyddi, ac oedd rhaid i mi ffeindio y cryfder yna rywle. Achos fy mod i wedi cael ail gyfle, dwi wedi ffeindio'r pŵer yna mwyn i mi allu oroesi unrhyw beth. Mae rhaid siarad amdano fo, achos does dim pwynt cadw fo fewn, achos mae o'n bildio fyny. A dyna pam dwi rwan eisiau codi ymwybyddiaeth, hyd yn oed os o'n i'n helpu un person, dwi'n gweld bod y salwch yna wedi troi fi yn pwy ydw i. A mae di wneud fi yn berson cryf, annibynnol ac yn fenyw.